Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó adoror bái boin ókkol? Acá gorí fottí zon bála asó, alhamdulillah, añí gom así. Ó, añára de asé goto haliya language prepositions yiánore kessú sailam. Toi aijja de asé añárar kessú de asé de preposition sombonde hotá hoibó. Yar baade zaiyóre háli zagar mazé añárattú de asé hon mazé de asé hon preposition no háriba de asé añárattú diya foribó endilla eriya. Te eçé hoódde, choose the suitable prepositions to complete the following sentences. Choose, basó, the suitable prepositions. Laikká háçe de héndilla preposition ore to complete, fura goríbolla, the following sentences, lamattú aiyédde sentence unore. Keén hoiyé de? Basó laikká preposition ore. Mane ziyán mazé ze laikká háçe, e laikká preposition ore basó fura goríbolla, lamattú aiyédde ki gunore? Sentence unore. Toi baade zaiyóre añára tóile ziyán mazé zibá diya foré añára, yían mazé zaiyóre añára híba diyum. I will be at home Friday morning. Tóile A, B, C, D dara diye. At, on, in, of. Sairgó diye. Tóile yían mazé añárattú honnúa háçibo fon lager? I will be at home. Añí óiyum góror mazé on Friday morning. Cúkkurbar din binná. Tóile yían mazé on diba, eiba diba. Have you read any books this library? Of, from, by, to. Tóile añárattú ki diya foribó hoilé añára from háçibo ya. Have you read any books? Tui foros né honó boi from this library? E library ganottú. Tóile ibá asé library foillé foró, library foró de baittar mazé ya. Ene añárar hotár mazé library hoi, ibá kintu ere library leikké no. Tóile library foillé foró, library foillé foró, ziyán foribó foró na ya. Yíanor eriya. Toi yían mazé inde, have you read any books? Tui foros né honó boi from this library, from this library? E library ganottú mani e library ganottú. Library hoóde kitabor duanoré hoóde eri. Tuáñrattú to word ín ebe mukosto zana tákibo acá gorí. Number 3 mazé hoóde, I am not very good repairing things. Tóile yían mazé for háçibo, about háçibo no, at, for, in, about. Yían mazé añára for dile faijjum, about dile faijjum. I am not very good. Añí no beci bála about repairing things. Sis ókkolore repair gorar mazé. Sis ókkolore or gorar babute. About mane ki? Babute. Tóile I am not very good. Añí no beci bála about repairing things. Sis ókkolore repair goronor babute. Dubara de asé thík goronor babute eriya. Ó, baade number 4 mazé diye de, she liked the color that car of, in, from, by. Tóile añára honnúa háçibo, añárattú preposition honnúa diya foribó yían mazé. Tóile yían mazé de asé añárattú diya foribó de of. She liked the color of that car. Íbaye fosón goijjé e car ganor color ore. She liked, íbaye fosón goijjé the color of that car. Ui car ganor color ore. Ui car ganor rong ore de asé íbaye ki goijjé, fosón goijjé. Color hoóde rong ore ene. We watch television the evening. By, from, in, of. Añára honnúa háçibo tóile añárattú. Tóile we watch television the evening. Tóile yían mazé asé añárattú number 5 mazé honnúa diya foribó hoilé in, in uggúa asé diba. She liked, íbaye fosón goijjé, the color, sorry, we watch television. Añára sai TV re in the evening, añzinnar time or mazé, añzinnar iyene. Baade number 6, I was talking Mue Mue on the phone. Tóile by, from, of, to. Yían mazé honnúa diba? To diya foribó. I was talking to Mue Mue. Añí hotá hoóidde Mue Mue r ikká. Mani añí hotá hoóidde Mue Mue loiyóre on the phone, telephone or uore. Yían mani telephone or mata háte añí íbar loi hotá hoóir hoódde Mue Mue loiyóre. I was talking to Mue Mue on the phone. She likes to write a pencil in, by, with, on. Tóile añára honnúa diba? Yían mazé añárattú diya foribó de with, íba diya foribó. She likes, íbaye fosón goré, To write, lekón nan, with a pencil, uggwá let pencil loi. Tóile ibá de asé uggwá let pencil loi lekón nanore ki goré? Fosón goré. Tóile yar baade zaiyóre, she come the kitchen and cooked rice. Tóile yar mazé ki diya foribó? A mazé into, B mazé at, C mazé out, D mazé onto. Tóile she come into, A into ibá diba diya. She come into the kitchen. Kitchen hoilé ki? Oula, Rohingya hotá. She come into the kitchen. Ibá aiyé oular mazé, and baade, cooked rice, hánare fak goijjé. Tóile yar mazé she came into the kitchen diya foribó, ílla gorí fora foribó abar. Ibá aiccíl oular mazé, and cooked rice, baade raindíl hánare. There is a long bridge the river, in, across, under, on. Tóile across diba diri, across mani mazé ówa. Tóile there is a long bridge across the river. Asé uggwá lamba bridge doriyar mazé. I sit Mumu and Piu Piu in the class. Beside, between, inside, on. Tóile yar mazé añáttu diya foribó de between diba, between ibá diba. Between mani dormiyanor mazé, mazé. Dui zonor mazé dóile ki hoó? Between. I sit between Mumu and Piu Piu. Añí boiccí Mumu edde Piu Piur mazé, in the class. Hoçé? Classor mazé. E fonná foittí giyé de uwá, héçe de asé classor mazé Mumu edde Piu Piur mazé ki goijjí añí? Boiccí. Ó, yar baade ammá ere hoódde, fill in the blanks. Fura goró háli zagar mazé with suitable prepositions. Laikká preposition loiyóre. Tói eçé de asé bracket no de no. Eçé de asé tuáñra ettú, mani uoror ettú sobok de asé, tuáñra de asé preposition de asé bracket loi diyóre daháiyi, tuáñra hoddúr yá goijjó yián saá de. Tuáñrar bútottu de asé diba hoto saá de alaiya. Tóile he is afraid dogs. Imma ki diba? Añárattu of diya foribó. He is afraid of dogs. Íte dhooroinna, íte dhooroinna kuñurgínottú. Mani íte kuñurgínoré dhoorá hoilé dóriya. He picked up the pen. Íte tulí loiyé holommóre. He picked up, imma up diba. Íte tulí loiyé holommóre. My brother come into the house. Añár bái aiyé góror mazé, and baade took out. Yar mazé took out no, sorry, took off diba de. O F F, off uggwá asé diba, diba de. Took off his hat. Baade loiyé ítar kiyóre? Tekkare. She switched on. Switch on mani sári don, switched off mani bondó gorí don. Tuáñra yar age lot faiyó. She switched on the radio. Íbaye sári dil rediuware, and listened, baade fúnnil, to the news, hóbor gínore. He ran the road when he saw his friend on the other side of the road. Tóile yar mazé ki diya foribó? Away. Runor fore away diba. He ran away. Eme away lekíba. He ran away. Íte duñr dil ek kinare. The road, roador mazé. Tóile íte roador mazé ek kinare duñr dil mani dure duñr dil deriwa. Hoñtte? When, zeéñtte niki, he saw, híte deikké, his friend, ítar fuañijjare, on the other side of the road, roador arek saidor mazé. Zettór mazé íte roador arek saidor mazé ítar fuañijjare deikké, íte roador mazé ki goijjé? Ek kinare duñr diyé. Baade aiccé number 6. Bigan is famous. Bigan hoó de ekkán zagar nam óibo de tóile yar mazé ya. Bigan is famous. Bigan hoó de zaga yián beci mochúr. In its pagodas. Yiánor pagodar mazé. Tóile pagodas hoó de zaga yiánor mazé ekkán Bigan hoó de zaga asé de, yián beci mochúr hoó de. Tóile Bauhálir mazé ekkán Beulibazar giya asé de market yián beci mochúr no né? Héndilla pagodas hoó de yiánor, yiánor mazé ekkán asé Bigan asé de, yián beci mochúr zaga yián hoó de. Bigan is famous in its pagodas. Tóile mazé in lekíba. Number 7. You must, tottú hámaka hámaka, put on, fiñdá foribó, your uniform, tor uniform, tor uniformore. Uniform hoilé eskulor dress asé, inore uniform buli hoó. Endilla de asé, modorasar de asé, dress asé, inore uniform buli hoó. Tóile you must put on. Tottú hámaka hámaka ki gorá foribó? Fidá foribó. Your uniform, tor uniform ore. When, zeéñtte, you go to school, tui eskulot zos. Tóile tui zeéñtte eskulot zos, héeñtte tottú hámaka hámaka tor uniform ore fora foribó, uniform ore fidá foribó. Tóile Bormar de asé uniform accíl de, háil lungi dóla bazu, morotfuaindólla, maiyafuaindólla accíl de háil góñt ba táñi dóla bazu, Bormar uniform. Bangladecor uniform de asé ar dhoilla. She sat down and took the books from her bag. Tóile mazé out diba deri. She sat down, íba boiccíl, and baade, took out, neelail, the books, boigunore, from her bag, íbar begottú. Mazé out lekíba. These cups are made of glass. These cups are made. E kaar guno, sorry, ege saár fiyala gunore, cups hoóde saár fiyala asé de no. Añára adá glass or mazé beggún foijjílam de no, macállah. Tóile these cups are made, e cup ínore bana giyé de of glass, ki loiyóre? Glass loiyóre. These cars are made of Japan. E kaar gunore bana giyé Japanottú. Tóile fañs kelas betor mazé bili hári asé fura giyé no. Yián tói loiyóre onorálla buli. Háilla mongolbar, budbar, bicibbar, cukkubar. E sair din de asé tuáñrálla buli de asé. Feri seppá tákibo. Feri bolte mani de asé kitab ibar de asé, gúñçar de asé review gorá foribó. Conibar óite incáallah, biiznillah, só kelas ottú sobok uçíbo. Tañí de asé video call or mazé fottí ekzonottú, zará Bangladecor mazé asó, Bangladecor mazé asó ítarattu, ar zará Malaysia, Saudi Arabiar mazé asó, Canadar mazé asó de ítarattú yó. Fottí ekzonottú, maiyafuain morotfuain fottí ekzonottú añí video call or mazé interview goijjúm, incáallah. Tuáñra de asé sair dinor mazé de asé gúñça kitab ibáre review gorí félo. Ba honókkan no buzó de tákile, review goitté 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 mazé hále honókkan no buzó de tákile, sair dinor bútore añáttu ze honó surot gorí screenshot diyóre onorá añáttu fusár loi faro. Hár ek tokbar fuaindóttu fañs kelas zará forór, maiyafuain morotfuain beggún tañí video call or mazé face to face incáallah interview gorí, onorá de asé emtihan goríyum. Acá gorí buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.